kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakuperekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata ya Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine. Mr. President, vomerezani kuti zinthu zavuta, vomerezani kunena kuti zinthu zavuta. Chifukwa kuti tinene chilungamo, tizinena chilungamo Amalawi, zinthu apapa zativuta. Fuelo kulibe, forex kulibe, economy ndiyo sokonekera, ma passport kulibe, ma driving license kulibe. Ndipo Amalawi chilichonse ndichosokonekera. Kodi olo okuvoterawo azanena kuti akufuna kukuvotera iweyo wapanga chani. Tatiyeni tizinena chilungamo. Amalawi ndofuna ndikusimikizireni kunena kuti zonse zimene zikuchitika ndi maboza okhaokha. Palibe chanzeru chimene akuyankhula Chakwera chimene chitipindulire ifeyo Amalawi. Palibe chanzeru china chilichonse chimene Chakwera akuyankhula chimene chipindulira Amalawi. Choncho Amalawi musataye nthawi yanu, zonse zimene zayankhulidwa zija zilowe uku kutuluka uku. Munthu akufuna kukhululukidwa. Ndikufunseni inoyo mutanyamuka kupita kwa abusa kuti akupempherereni, mukufuna Mulungu akukhululukireni, muzayenereka kulongosola zolakwika zimene inoyo mwazichita kuti Mulungu uja akukhululukireni. Kodi Chakwera apanga cholakwa cha mtundu wanji chimene chapangisa iwowo ndikufika size yonena kuti mundikhululukire? Timafuna chimene chocho wa president mukanauza mtundu wa Malawi kuti ine ndapanga zakuti. Chifukwa inu nomwe manena zonoti zinthu zikulephereka chifukwa cha DPP. Kunena kwake tu mmatero DPP ndamene akunena azipani zotsutsa ndamene akupangisa kuti zinthu zisayende bwino. So lero mukubwera mukutiuza zono kuti mukufuna mukhululukidwe. Chimene mwalakwira Amalawi nchani? Bwerani mutuze poera president kuti Amalawi akukhululukireni. Koma ngati simuyankhula zimene munalakwira Amalawi ndipo ovuta. Amalawi olo atakhululuka koma mabala azakhala kwapweteka. Amalawi mabala azakhala akwapweteka mpaka kalekale. Chigawo cha kumama kuno Amalawi ndabwera ndi nkhani. Tamumva president akunena zonoti anthu amene apangisa kunena kuti mafuta azisowa amene wawa kuchokera pa 16 pano. Muzaona chichewa chake akuti kuchokera pa 16. Osati leroto. Chifukwa akanakhala kuti munthu ndi wanzeru. Waziwa zonena kuti ujeni ndi ujeni ndi amene akulakwisa za mafuta. Akanachita fire anthu aja before chisankho chija. Ndiye mukhoza kuona kuti ndikatiyali chimene akufuna timuvotere, tikamuvotera zake zamuyi zikayera muzaona azakhala phe. Ndimene amapangira Chakwera amafuna azikhala ngati sakudziwa kuti chimene chikuchitika mudzikomo ndi chani. Iwo akuona ngati kuti sitikuwawerenga. Takhala nawo kwa zaka 5, ena akhala nawo Chakwera kwa zaka 10, ena zaka 20, ena 15. Akwaziwa moyo wawo. Ndi munthu uja amene amafuna azikhala ngati chimene chachitikacho iye sakuchidziwa. Ngati akuziwa anthu amene awononga kunokuma chifukwa chani sakuwachusa ntchito.
Him himself, he knows Richard Chimwendo Banda wakhala kundipusisa. Ndichani chimene wampanga Richard Chimwendo Banda? Ndinamva Michael Usi akunena kuti maudindo oma mpasa munthu chifukwa chonena kuti anamenya nkhondo pomenyera ufulu kuti tipange zakuti. Si maudindo abwino. Chifukwa anthu ambiri amene ali nduna zaboma analandira maudindo aja kuwathokoza, anatingongoza ndrama kuti tiyendesere tipange kampeni, anatingongoza chakuti kuti tipange chakuti, amatibwereka magalimoto kuti tizikapangira makampeni. Lero anthu aja kuthokoza kwake anthu athokozedwa ndi kuwapasa maudindo. Lero zimene zikupangisa kuti dziko lathu momwe lipite patsogolo, dziko likulephera kupita chitsogolo. It's very unfortunately President wodziwa kuyankhula chizungu chawo chabwino. Mphaso anapasidwa koma nzeru Mulungu anammana. Ndi mmene amapangira Mulungu, amaona kuti awa tisapase zonse, awa tikapasa zonse mtundu wa anthu uzavutika. Amalawi, nkhani ya kunokuma ndifuna ndikuwuzeni chonchi. Richard Chimwendo Banda, Priska Pondangaga, Michael Nizamba, anthu atatu amenewa ndamene abweresa mavuto onsewa okhuzana ndi mafuta. Chifukwa cholimbana ndipanga ine ndipange mwakuti ndipangene, mapeto ake ndrama yokwana 22 million US dollars yangotenga ndikunguwapasa anthu osaziwika bwino. Lero mafuta tilibe, lero atapita ku Mozambiki akangongole mafuta. Dziko lanji lomangoyendesedwa ndi ngongole. Olili banja siku ndi siku ndikangongole ndrama zogula ntoliro, ndikangongole ndalama zogula matemba, ndikangongole ndrama mamuna osabwera pakhomo ndi ndrama yake pakhomo yonena kuti lero anthu pakhomo asangalala. Siku ndi siku kuzingobwera anthu kumagogoda atifuna ndrama. Kufusa ayi ndiwo zimene tinadya siku lichazicha tinachita kuongongola. Mamuna wanji wa mtundu ameneyo olonkazi akhoza kufika potopa, nawo nchifukwa chake Amalawi afika potopa, usogoleri uwu sakufunaso. Ine iyo khululukira nayi mulibemwe Amalawi. Ine iyo khululukira pada amene ine mulibe. Anthu avutika ajanyika. President yo ali pompo kungokhala. Olo ndi siku limodzi lonoti ndifuna ndikaone anthu akuvutikawo. Lero ndifuna ndikhululukire, akukhululukire wapanga chani. Palibe kukhululukirana, tikudikira nkhani ya kuchikangawa icha iziwike. Imeneja ndi imene Amalawi ali nayo chidwi. Ndengati mukufuna kuithawa simuithawa. Ndipo Mulungu wathu apanga kuthekera kwina kulikonse kunena kuti maplani onse amene inu mufuna kubera chisankho sizitheka, ndipo chisankho sichiberedwa. Ku apolisi sakukufunani. Chifukwa mwakasankha apolisi amene ali achibale kuti akang'anire chisankho cholinga akudusiseni. Ndi apolisi amene mwasiya aja anena zonse zochitika aulula. Ndizomvesa chisoni Amalawi kunena kuti MCP ali ndi maplani okufuna kuthana ndi Helen Buluma. Akufuna kumpanga chipongwe Helen Buluma. Akufuna kumpanga chipongwe Helen Buluma. Ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri. Endi nkhani imene iyi akukambirana pagulu. Tili ndi gulu la MCP. Iwo amaona ngati ni masewera. Pali gulu limene ndinalijoina namba laso ya ku Malawi. Akuti MCP chani? MCP chani gulu lija? Pagulu limenelo amakambirana kunena kuti uyu
asatitayise nthawi, ndipo mpaka nambala iyi 093 122 533 122 533 kuchita kulemba kuti rest in peace Helen Buluma in advance. Akukambirana sofuna kumupha Helen Buluma, Mai Buluma kumene muliko mukuyeneka kukhala umosamala. 16 September imene akuinena ija inu tisimufika dzulo kunali meeting yokambirana kunena kuti kodi Helen Buluma tipange naye bwanji. Ngati muli ochenjera Mai Helen Buluma pangani resign. Musandikumbukira mawa amene ndikunenawa, musandikumbukira chimene ndimayankhula ine chikhoza kuchitika lero, chikhoza osachitika lero nkuchitika mawa, chikhoza osachitika mmawa, koma pakatenga kanthawi chinthu chicha chimachitika. Akukupanganirani IMCP ndipo nya screenshot imene muone zimene akukambirana IMCP zokhuzana Helen Buluma. Akufuna kumuchosa moyo Helen Buluma. Ndendi kuti nambala imene yoyo yalembedwa Law Lita Associate +265 993 122 533 kumeneko akukambirana zochosa moyo wa Buluma. Mai mukuyeneka kusamala, mukuyeneka kusamala. Analephera kumkhululukira Peter Mutharika, ampanganira ndikumuchosa pa mpando. Lero iwo akoma cha mtundu wanji kuti akhululukidwe. Kulibe zimenezo, kulibe wophanzaka aphedwe, inunso mukuchosedwa. Ndikabalitsanyiwa kuchokera kumzinda wa Lilongwe ku area 47. Auti mutikhululukiretu, auti takhululukira president. Game imene sichitika pada imeneyo tikhululukirana tikumane pa 16. Pa 16 pamene tichite decide kunena kuti timkhululukire kapena tisamkhululukire pa 16. Lero kulibe kukhululukirana lero. Ngati muli ndi zeru tamugwirani tu akupangisa wakunokumayo takamugwireni munene kuti uyu ndi amene akupangisa. Tikukupasani 2 days ngati zimene mwayankhula zija inoyo mukuyankhula soona zeni kuti sizaboza. Wakunokimayo tutampangana amene akupangisa zimenezi. Rimpopo ndikabalitsanyiwa, no chance. Masiku aninga nda asilikali akukonzekera to amalawi ameto akukonzekera kulibe kubera. Posachiro pompa ana akhala kupita ku sukulu ya ulere kungosuka mmamawa kungomwati nyumba ulendo akafikanso kumeneku ndikudyaso phalaso zikubwerera zimene zija muzipita nyanino mwatipwetekatu. Nde masiku asalawa kuchokera mawa kukafika lachiwiri amalawi musadabwe kuzicha nsanga kuti uyu azipita kuchokera mmawa muona kucha nsanga kungogona nthawi yomweyo kwachakwada tisiyane nawo mavuto amenewo. Mulungu tithandizeni.
ndikatero pa Limpopo FM munani ndine Comrade Ntanywa ali kumpa chilima kumaona ngati athana ndi zonse. Timisisi tinasaliratu, timisisi tinasalira ndi timene titikuphuka osaupa osagonja osafoka anatiphunzitsa kulimba mtima chilima.